Ndingutitshala wakwa-grade 1, ne? Ndingutitshala wakwa-grade 1, ndijongene nofundisa izinto ezine, andithi? Umzekelo, ndijongene nofundisa isiXhosa, isiNgesi, izibalo kunye ne-life skills. Jonga ke, ndizithembile apha ekutisheni isiXhosa nesiNgesi, ne? Kodwa ke kwizibalo ndiyafuna ukhula. Ngandichazele ke into yokuba kwenzeka ntoni apha kubala wande. Mamela. Mna ndingabhenefitha njani apha kulo bala wande? Mamela, njengoba usitsho, kubala wande siyabala, ne? Yiprogram encedisa utishala ukufundisa ukubala eklasini, ne? Kwenzeka ntoni ke? Kuza incwadi katishala, kuza incwadi yomfundi. Le ncwadi katishala inee-videos ezikuxhasayo ukuze uyibone kakuhle le nto ithethwayo. Yayibo? Yeah. Okay, ima. Uthi kukho ii-videos. Ezi videos zii-videos ezinjani? Yabona ke, ezi videos Zixhasa, yes. ziividiyo ezenzeka eklasini. Ngutishala ufundisa le nto kuthiwa yifundisi kule guide, ne? Ubone ke ngoku phaa ebafundini bakhe bakwenziwa ntoni. Yebo, so iyi-practical. Yes. So ndiyayibona isenzeka le nto kuthiwa mandiyifundise. Okay. Ize ngaphezu koko icacisele uba yintoni le kuthiwa yenze and kutheni funeka uyenzile. Yebo? Okay. Yintoni enye ke? Okay, kubekho le learner's booklet. Intle gqithi, ne? Apha kule learner's booklet, jonga, uyabona mos sinee-posters esinazo phaka Balawande, ne? Ezi posters sisebenzisa kwiklasi yonke, but ke ngoku kukho ixesha umfundi funeka azisebenzele, ne? Phaa kulaa ncwadi yakhe ke ikhona laa poster. Uyayibona mos uba ntle kwayo, iqhafuqhafu, ne? Okay, so azisebenzele ke ngoku kule ncwadi yakhe, ne? Esebenzisa le poster, but ke ngoku iyile size yakhe. Uyayibona? Okay, and then kubekho i-flow chart etshoyo uba kulaa mini yeyiphi imisebenzi eniyenzayo apha eklasini. Yebo? Ilapha kule ncwadi yomntana. Ilapha kule ncwadi yomntana. Ikhona ke nakwisikhokelo sikatitshala. Uyayibona? Enye into esiba nayo ke, zii-games, ne? Jonga ke. Ii-games zethu ziboniswa ngoobhopayi ukuze bayazi uba lixesha lodlala. Yeah, bayabathanda. So iveki nganye ke inee-games, ne? Ezincedayo ukugxininisa le nto ibifundwa kulaa veki, ne? NgoLwesihlanu ke sibe nemisebenzi equkumbelayo yonke into esiyifunde kulaa veki. Ngamanye amaxesha ndithi kwezinye iiveki kuwenziwa uhlolo. Umzekelo, iveki yokuqala mos ayikho right for uhlolo neveki yokugqibela. But ezinye iiveki ke zona zinohlolo. Yebo? So uthi ziincwadi ezimbini. Zimbini. Incwadi katishara, incwadi yomfundi. Yebo. Okay, so apha kule yam mna ndingutishara, ndizawufumana sonke isupport endisinidayo ukwenza ezi lessons. And ke ngoku kukho nendawo endichazela into yoba ividiyo ethile, yale veki, yeveki okanye ibonisa iveki nganye okanye Yabona ke umsebenzi weveki nganye. Ekuqaleni kweveki, ividiyo yakho iza kubonisa yonke le nto funeka uyenzile. Ngoba kaloku yi-built on. Yebo? So, ikubonise uyibukela masithi uyibukela ngoLwesihlanu, ne? Kuba upreparishela for iveki ezayo. Uzayibona ku-day 1, ku-day 2, ku-day 3, ku-day 4, ku-day 5, bakwenziwa ntoni na. Ikwenzela ube ne-idea overall usaqala. Ilula mos le nto. Kakhulu. Okay. So, enye into eyenzekayo, sinezixhobo sithandwa. Yebo? Sinebox katishala nebox yomfundi. Umzekelo, jonga, uyabona le? Esi string, si string sam. Tishala, uyasibona masikhulu, ne? Abafundi bona, Sapho kaloku. uxolo, Lavi. Abafundi bona banezi strings zabo ezitheni? Ezincinci. Oh, no, no, mommy, okay. So xa sisenza ii-activities ke ngoku mna ndiphethe sam istring, ndibuze umbuzo bona bandibonise kwezabo izistrings. Yebo? Okay. And ndithanda laa nto uba zinee-colours, so uyakwazi umbona msinyane umntana. Okay. Kubekho amakhadi, ne? Jonga la wakho, ndiza kubonisa nala ngawabafundi ke la. Ngawatitshala la? Yes, ngawatitshala. Ngawabafundi la mancinci, ne? Jonga ke. Amakhadi amanani? Uyawabona? Kukho amakhadi e-dots. Uyawabona? Kukho amakhadi amagama amanani ngesilungu. Oh, orange. Yes. Okay. Kukho nawesiXhosa. Uyayibona? Yes. Yes. So nezi activity ke sizidlalayo, abantu umntu ngamnye uba ne-resources zakhe azisebenzisayo ezisuka kwibhokisi yabafundi. Nee-counters ke. Oh, thiza. Uyayazi into engenzeka. Akhona ke, sibe nawo namadayisi. Uyabo? Zininzi kakhulu ke into ezikhoyo apha, but nazo uyazichazela uba uzawusebenzisa nini, uzisebenzise kweziphi lessons, uzisebenzise njani. Uyayibona? Okay. So, this is exciting. Eyona nto ndiyithandayo is that kukho le video mane ndibonisa qho. So akho need into yoba ndibe ndisithi, hey, andiyi-understand into ethile. Ndizawumane ndiphindaphinda le video, ndijonge into yoba okay, lo tishara apha kwiklasi uyenza njani into ethile. And ke ngoku le nto uba i-weekly, sinto uba ilesson nganye inevidiyo yayo, I mean, ndiza kuhlula ntoni apho? Uzawuthini ke, sithandwa, xa unengxaki engakhange ivele apha evidweni? Ubungathetha nge-specialist kaloku. Yes. Siyicinga yonke le nto, uyaqonda? Because kaloku sometimes iyakwazi ubakho ividiyo ikubonisa into eyenzekayo, kodwa ingabonakali ingxaki enokuvela onoyifumana eklasini. So sinee-math specialists ezizayo zizokuxhasa, zikuxhase ngeengcebiso ke ngoku onozisebenzisa apha eklasini if unofane ube nengxaki. Yebo? Good. Okay. Excited? Yeah. Nam.